Çarçovê yarên gera pêncê de ji xula nayaba Kurdistanê ya Tapa Pey, Yana Duhok mêvandariya Yana Derbendîxan pêşenga koma duwê ya xula nayaba Kurdistanê kir û çavê Yana Duhok li ser sêxalên yariyê bû da ku dubare vegeriyête hevrikiyên xulê. Di nîvayekê de herzî Yana Duhok givaştin ji bo tomarkirina golê dest pê kirin. Duhok şiya pêkcarî kontrola yariyê biket û zêdetirî 5 delîvên golkirinê bo Duhok dirust bûn. Lê şegerê kêm terkîziya yarîkerên Duhokê hatine ji dest dan. El xuleka sîhê yarîkerê Duhokê Siyabend Egîd gel golçî mab tinê. Lê golçê Derbendîxan Hesen Hisên tapawî dîrê xist. Yana Duhok berdewam bû li ser jidestdana delîva talxuleka 42'ê, yarîker Geylan Luqman bi serî gola pêşkeftinê bo Duhok tomar kirî û ev nîvet berjewandiya Yana Duhok da bi vê golê bi dimayîk hat. Di nîva duê de tîma Duhok berdewamî da astê xwe yê baş û çendîn delîvêndiyên golkirinê ji dest dan. Li xuleka 64'ê yarîker Geylan Luqman şot kire golê lê tapa wî pasinê gola Derbendîxan keft. Li xuleka 79'ê jî golçê Derbendîxan bi ciwantirîn şêwe parêzgarî ji gola xwe kir û tapa avête ji derve. Di beramber jî de Yana Derbendîxan çend hêrişek ji bo tomarkirina gola wekheviyê birin. Bê ku metirsiyê dirust ket. Û yarî bi vî encamî di berjewendiya Yana Duhok de bi golekê bêy beramber bi dûmayî kat. بە جودی هاندەران و یاریزانەکانمان توانیمان هەموو بە یەک دەست ئەو یاریە ببەینەوە و سوپاسی دەست هاندەران دەکەین و سوپاسی دەستی ڕاهێنەرانیش دەکەین. ئینشاڵڵا هەموو بە هەموو کادر تەدریبی و یاریزانەکان بڕیارمان داوە ئەو چەند ئەو یاری بێتش ناو یاریگا خۆمانە سەرکەوتن بەرز بین ئینشاڵڵا و بچینە پێش بۆ سەر و ڕێزبەندی. ji bidata mewsimî heta nû ke mişkila me lemsa dumahîkî bû. Le'ba Pêşmerga Erbîlê, le'ba Hendirîn, le'ba Pêşmerga Silêmanî bi xwedê em ned mustehalî yani em ned musteheqê heta teadilê jî bin. Em musteheqê fewzî bûn û yariya evrûke jî te dît yani ji bidata yarî heta dumahîkarê yariya destê me dabû me gele fursa berze kirin û piştî yariya Pêşmerga Silêmanî em hatine dorandin bi rastî bêjim me te dextekê gelek mezin ser me bû. Ya muhim ew bû evrûke me sêxalî bi dest xwe ve înan. ئەمڕۆ ڕاستە وەکو پێویست نەبووین، بەڵام بەهۆی چەند یاریزانێکی سەرەکیمان لە تەشکیلەی ئەساسی بە هۆکاری جیاواز بە بۆنەی پێکان و وەرگرتنی کارتەوە نەمانتوانی بێبەش بین لە تواناکانیانەوە، هۆکارێکی سەرەکی بوو. بەدی دووش تا ڕادەیە باشتر یاریمان کرد، بەڵام ئەوە هۆکاری ڕئیسی بوو. دووەکیش فرقێکی چاک بوو، لە وەزعێکی خراپ دابوو، بۆ ئەم یاریی ببردایەتەوە. پشتی borîna 5 gerên xula nayaba Kurdistanê ya tapa pê, ev yekem serkeftina Yana Duhok li ser erdê xwe di nav cemawerê xwe de tomar diket û şiya xalên xwe bigihînte 7 xala. Yana Derbendîxan jî tûşê yekem dorandin bû di vî werzî de û helwîstê wê li dev 10 xala cêgîr bû. Amed Brîfkanî, Kanalê Asmaniyê Peyam, Duhok.